Республикӕ Беларусы горӕт Слуцкы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл мысӕн фӕйнӕг. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд горӕт Слуцкы немыцаг фашисттӕй ссӕрибар кӕныны боны цытӕн. 1444 азы сӕрды райдианы Плиты Иссӕ кӕмӕн къухдариуӕгад кодта, уыцы кавалерион корпус ӕмӕ бӕхджын ӕфсады иу къорд ӕрвыст ӕрцыдысты Фыццӕгӕм Белорусон фронтмӕ. Ам Иссӕ Александры фырт хайад райста белорусаг стратегион размӕбырсӕн операцийы, кӕцыйы рӕстӕджы ссӕрибар ӕрцыд ӕрмӕст горӕт Слуцк нӕ, фӕлӕ ма Белоруссийы ӕндӕр горӕттӕ дӕр. Мадзалы цытджын уазджытӕ систы Слуцкы районы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ, ветерантӕ, студенттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, кӕцытӕ Белоруссимӕ сӕрмагондӕй ацыдысты цытджын церемонийы хайад райсыны нысанӕн. Мадзалы ма хайад райста Республикӕ Беларусы мидхъуыддӕгты министр, зындгонд хъайтары ӕмзӕххон Хъараты Юрий дӕр. Генерал армии Плеев, он мой земляк, я даже больше скажу, он с моим дедом из одного села, со старого Батакаюрта, и дед мне рассказывал, что он учился с ним в одном классе. Все народы Советского Союза участвовали в этом освобождении. Мадзалы хайадисджытӕн бакаст ӕрцыд инӕлар Плиты Иссӕйы бинонты бузныджы фыстӕг. Память воинов нашей победоносной Красной Армии и доблестного Красного Флота, защищавших нашу Родину в годы Великой Отечественной войны, священна. Благодарим руководителей города Слуцка, всех неравнодушных людей, которые участвовали в создании памятной мемориальной доски дважды Герою Советского Союза, Герою Монгольской Народной Республики, генералу армии Плиеву Иса Александровичу. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мысӕн фӕйнӕг саразӕг, горӕты цӕрӕг Василий Мирошниченкойӕн. Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».